Aql-i ass-agi tamezwarut, ad wen-d-iniɣ mselxir fell-awen tameddit. Atiya xeddmeɣ la pizza imensi. Xedmeɣ 1,5 kilo la farine pour la pizza. Xedmeɣ-as lxebz au boulanger. Lxebz nxeddem-it n tunt, i nxeddem kif kif. Rriɣ-as tamellalt. Tamellalt ma tella, gmet-as, ma ulac, il n'y a pas de lmuckil. Akken ad tixfif, ad tili zdaxel la pâte-is xfifet, mačči kan akken d ayen ccɣel n uɣrum. Rriɣ-as tiflut n lxeld. Rriɣ-as tapakit les gâteaux, la levure chimique. Tella, gmet-as, ulac, il n'y a pas de lmuckil. Meḥsub ma txelḍeḍ akka, ternuḍ tapakit-agi, giɣ-as les gâteaux, tettixfif. Tegliji zdaxel, ur teggal teqlet. Xdem-as aman, xdem-as aman, ternuḍ-as ciṭṭaḥ, ma tella zzit uzemmur axir, ma yella ulac zzit uzemmur, zzit n sangu. Puisque telha, ad tixfif, telha zzit i la pizza. Après, tesɛiḍ lpitra, xdem-itt i lpitra, weltma ur tesɛiḍ ara, ad kem-iɛiwen, xdem-itt s ufus, telha. Ur txeddmeḍ ara la pâte-nni teqqur, ur txeddmeḍ ara tesmis akken ilqaqet xilal. Normal, snig uɣrum ciṭṭaḥ. Après, ad tpuziḍ, ad testeɛfu. Mi testeɛfa, après, ad txedmeḍ akka tiḥbulin tiṭuṭḥanin. Akken yella lfur-im. Ti d ameqqran, ad txedmeḍ timeqqranin, normal, ad txedmeḍ normal. Ad tesserseḍ deg usaladi neɣ di tbasant, ad tesɣummeḍ, ad tesɣummeḍ akken ur tekkat ara belɣarat, ad tili léger. La pâte-nni ad tili ur tettɣara ara sufella, ad teccelḥuk akka, après ma tessewweḍ, tewɛer fell-am. Mi tuɣ, ad s-terẓeḍ tiɣti-nni, ad teḥriḍ akka ciṭṭaḥ, daɣen ad s-terẓeḍ tikkelt tis snat, après ad txedmeḍ tiḥbulin. Atiya tura xedmeɣ la sauce, xedmeɣ la sauce la pizza. Ata lebṣel ad xedmeɣ am akken ad txedmeḍ čekčuka. Wiyaḍ xeddmen-as d azegzaw, nekkini xedmeɣ-as ccɣel n čekčuka. Ad t-gezmeɣ akk akka tiya d arqiqan. Mačči tessnemt, mačči d tessinemt ara kent-iseknen. Tiqbayliyin akk timeɛzuzin, timeɛnanin, xeddment irkul. A taɣra tessen, a teɣra ara tessen. Ata tura, après gezmeɣ irkul ciṭṭaḥ akka d arqiqan. Mi tekfiɣ, ad s-xedmeɣ ciṭṭaḥ n waman, ur s-xedmeɣ ara zzit. Ama yewwa ciṭṭaḥ n waman, ad s-xedmeḍ lmelḥ, ad s-xedmeḍ ifelfel aberkan. Akken ad tesɛu lgu, ad tesserseḍ f lgaz neɣ f trisiti ad teww. Mi tewwa teswi akk aman-nni, lebṣel-nni yewwa, après ad s-xedmeḍ zzit. Ad s-xedmeḍ zzit, ad s-xedmeḍ la tomate, ṭumaṭic taɛeqqayt i yeblinen i yelhan. Après ad s-xedmeḍ i la pizza. Mi la pizza-nni tuɣ tseggmeḍ-tent akk d les rondelles, d timdewwrin, ad s-xedmeḍ imir la sauce-agi. Akka, à tout à l'heure. Ata tura la pizza-nni attan tuɣ tgunfli. Ata tura nect-itt. Anta ɣer txedmeḍ akka, puisque ad tili d tarqiqant. 1,5 kilo xedmeɣ-tent ɣef xemsa. Anta ur txeddmeḍ ara d timeqqraḥanin, ad tili d tazurant, parce que la pizza ad tili rqiqet. Anta nect-itent, a tilawin, ali. Ata la sauce, la sauce tomate, ass-a xedmeɣ-tt. Waki d lṭun, waki d azemmur, waki d lebṣel. Xedmeɣ-tt ccɣel n tkeččuka. Xedmeɣ-as ifelfel aberkan, xedmeɣ-as lmelḥ, zzit. Ata tura kmaṣiɣ la sauce tomate. Ur s-ttkettiremt ara xalan akken ad tt-ismum ara. Ma txedmeḍ akk lḥaǧa deg uxxam-im, kemmini teẓriḍ d acu txedmeḍ deg-s. Ad d-taɣeḍ lḥaǧa si berra, teẓriḍ lɛibad d acu gan zdaxel.